Asari Dokubo, how far? Business guy, how's your business? How are you rocking the deal with Hope Uzodimma and Hope Uzodimma of governor of Imo State and governor of Ebonyi State? I hope their deal is moving, right? Asari Dokubo. Last time I made a video and I alert our people to let them know the kind of dangerous business you are about to go in with Ijaw youths. You came out on Facebook and start debunking what I'm saying. But I'm here to tell people again. Asari, stop that dirty deal. Stop making money with the blood of innocent youths in River State and Niger Delta. Stop that nonsense. Now you are on contract. You collect big amount of money from government. Now you went and recruit Ijaw youth, taking them to Imo State to fight, taking them to Ebonyi State to fight. And now they return them back with a pick up dead body. Last week, how many? Two times now wey they return last week. 30, 30. The pickup was full, loaded with dead body. You know, last time when I talk, wetin happen, they tell me say some people say make I show them video, make I show them video. Now I was forced to give them video, evidence. Facebook, my Facebook was locked because of that. If not because of Facebook, I would have posted for you. Asari would have been shocked when he see this video, when I show him this video. If I show you the pickup loaded with Ijaw youth, my brother, you go speech on Asari. Asari was living in Yenagoa. That is his sister house in Yenagoa. That is where he's living. When they begin, they return dead body from Imo State. Dead body of Yenagoa boys, Ijaw, they return dead body. Those people, those indigenes there, wey understand the game. They get angry with Asari. Asari run. Now, when he don run, now, you know where Asari dey now? He don run enter in village. He don run enter in Kalabari. Asari don run now, enter Kalabari. That is where he is, he's staying now. He run from Yenagoa. Because those Yenagoa boys wanted to deal with him. He run. And he quickly, from the money he got from this kind of dirty business, he now went and built a small house in Kalabari. As I'm talking, Asari, you know what I'm saying. You never had any house in Kalabari. You just went there now and built one small house there now. You just finished that one. That is where you are living now. Now, let me call this name of all this area. If you are from there, make sure if there's any platform where your people are passing message, pass your message quickly. Tell them to distance themselves from Asari Dokubo. Tell them to distance themselves because the game they are playing now, they are just playing a very dirty game with the government. But Asari himself don't even understand the kind of game they are playing. Now they will bring those boys now. They will also kill the same boys. Now they will return them with the dead body. All those Ijaw people there now, they go tell them say na from Imo State o. Na Igbo people dey kill our people o. Hatred, divide and rule, na another system to destroy IPOB. Tell our people wey dey Ijaw, make una no dey follow Asari go fight for Imo State. You no go come back alive. I no tell una before. You go die for there. You will die. Listen, this name of all this area, Andoni boys. Tell them, these are the boys Asari is hiring from this area. Andoni boys, Okrika, Kalabari. Na the boys wey Asari dey hire, dey go fight in Imo State. So tell your brother, tell your pikin, tell them. Some of them now wey die in Imo State. What they call it? Osu Ihitokwa. Many wey die inside bush there, they no fit recover them. Their body don swell up, don burst, dey smell. Villagers wey dey there don carry them, bury them for there. Asari no go recover all the dead body. Do you understand me? He no go recover. Him with him people and the federal government, he no go fit recover all the dead body. Because now those boys now wey dem kill now, dem go carry their dead body. They don carry the dead body now go put for Port Harcourt mortuary in Port Harcourt. And people, some of them wey understand wetin happen, go there, go dey claim their brother's dead body. Dem go begin dey poison their mind now. Dey tell them say na IPOB dey kill them, na IPOB, na Igbo people dey kill them. More hatred, more hatred. Tell Asari this, that him business, e no go pay. At the end of the day, he's going to pay. He will pay for all these boys he's wasting their blood for no reason. And for Hope Uzodinma, the only thing Hope Uzodinma knows how to do is how to split blood. You are not the real governor of Imo State. And look at what the damage you have caused for the state, for you have caused for the people. You are not the governor. For some of you who going there to defend Hope Uzodinma, everybody knows that Hope Uzodinma is not the governor of Imo State. He just stole it. He stole it from the Fulani Buhari government. He helped him to install him there so that he can grab more land for the Fulani, so land of oil. That is what they are doing. You see them now, they're killing everybody, killing people every blessed day. Going to Bayelsa State, River State, everywhere, hiring boys to fight for him. And all of you return back with dead body. Tell your people, don't go to Asari again. And that is all the message I have for you. When you go, you will not return back alive. Bet me. Machine. Last video wey I make, I swear like this. You no go return back alive. There is no way you go go meet person for him house, go defeat am. E no possible. E no possible. And now when they carry those boys come, dem go carry uniform, Nigerian police uniform, give them. When those boys don die now, dem go come remove that uniform, remove the army uniform, carry them with the boxers like that, put for pickup, carry dead body, dey go River State, go put for mortuary. People dey go claim. Yenagoa now, they don chase Asari, don run enter Kalabari. As I'm talking now, Asari dey Kalabari. Try make this video reach Ijaw people. Their youth are dying. They still dey recruit more, more. They are recruiting more. Make una hold Asari. Asari don finish Ijaw youth. For how many months now? You know how many wey don die? For Ebonyi State, you know how many wey don die for Ebonyi State? If you go there, a ga-egbu gị nwụọ. You go die. I don talk am again, no. If they recruit you, tell you 150,000 every month or 100,000, go. After this, you go go abroad or whatever thing. They just deceive you, you go. You no go come back alive. Now, my question is, those boys, you know how many boys wey don die? Wey Asari go still pocket their money, their 150,000. You no go give their family o. You don eat the money. You no send, you no care. If you die, you die throw away. Na him be Asari own o. Na we dey here. Asari, business guy. You go regret at last. You and the Hope Uzodinma, una go regret at last.